поэтому одно удовольствие служить на нем. Приходилось работать, начиная от вертолетов Sistem SAM TOR M1 dari Distrik Militer Pusat Rusia kembali beraksi dalam operasi militer khusus. Rudal permukaan udara jarak pendek ini menghabisi pesawat pengintai milik Ukraina. Rekamannya beredar di Telegram pada Senin, 3 April 2023. Dalam keterangan unggahan disebutkan, para kru menggunakan peralatan radar yang kompleks dengan mudah mendeteksi dan menghancurkan pesawat pengintai kecil serta menyerang militer Ukraina. Diketahui kendaraan ini dirancang untuk mempertahankan anti pesawat dari berbagai unit darat yang melakukan misi tempur. Senjata ini digunakan di area konsentrasi terhadap serangan senjata presisi tinggi, peluru kendali, serta rudal anti radar, bom udara yang dipandu, pesawat terbang, helikopter, rudal jelajah, pengintaian, dan drone serang. Применяемся по целям от самолетов, что является немаловажным тактической авиацией, и заканчивая малоразмерными целями, которые очень тяжело обнаруживать и сопровождать. В целом комплекс как бы довольно-таки хороший, поэтому одно удовольствие служить на нем. Приходилось работать, начиная от вертолетов, заканчивая малоразмерными летательными аппаратами, в частности разведывательными, Фурия, Лелека и так далее, включая боевые беспилотники. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.